المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات, АллахӀа ма аллара. Даьхний, доьзаллий, дуьненан хазаллех цхьа хазалла бен яц боху АллахӀа. Вайна юьсина ерг. Хаза цхьа кӀеззиг заманчохь пайда эцна дӀайийр йолу хӀума бен яц иза. Амма хьуна карийна ерг, хьоьца йисина ерг дика бакъияту ссалихьат, дика йолу Ӏамалш ю боху. Цундела оцу дийнахь адам хуур ду-кх, цунна дагадогӀур ду-кх, цунна ша АллахӀан хьокъехь ша йина ледарло, ша ца йина Ӏамалш, ша Ӏеса хилар, ша дагадогӀур ду цунна. وأنى له الذكرى, хӀун пайда бу цунна цу дийнахь дагадеъча иза? И де уже, и де хьесап дан де ма ду. Ӏамал ян де ма дац и къематде, хьесап дан де. Ахь динниг бен дац хьо дуьнен чохь. Цул тӀаьхьа цхьа а хьуна дагадара хьо, хьо кхета, цу хьан ша юкъа кхетар ву, ийман диллинарг кхетар ву, ийман ца диллинарг ша юкъа кхетар ву. АллахӀ вуй хуур ду. Белла нах денна бийр буй хуур ду, хьесап хир дуй хуур ду, юьрта ялсамани хир ду, ша дика хуур ду, хьагур ду хьуна цу хенахь. Амма пайда бац хьо дуьнен чохь ца дича, дуьнен чохь Ӏамал ахь ца йинехь, оцу денна ахь кечам ца бинехь, цхьа а пайда бац цу дийнахь хьо самавалар. Укх дуьнен чохь АллахӀа пайхамарш бахкийтина, жайнаш доссийна. Хьуна нийсо йовза ма йовзийтинера. Хьуна хьекъал ма деллера и ловза. Я АллахӀ, со мичара ваьлла теша? Со дуьнен чу веана со, дай-наной ду соьга, рицкъа ду, болх бича хуьлуш, цхьа бахьанаш ду, дуьнен чу мича лелаш ву со, мичара веана со, мича воьдуш ву со, мича ваха везаш ву со аьлла, ойла е, АллахӀа хьекъал ма деллера хьуна. ХӀай бу, хӀай адам. Хьан хьекъал дӀа а хьовдина, хьайн гайта бен, хьан бехке меттиг бен, бала а боцуш, хьо лела. Хьо лела кхоьллина ма вацара. Жо, кхин мотт ца хууш хьайбанаш санна. ТӀаккха боху АллахӀа: يقول يا، вукхара боху, يقول يا ليتني قدمت لحياتي. ТӀаккха эр ду боху адамо, тхо чӀогӀа шен дохко даьлла. Йина хилларг ша окху эхартахь долу сайн дахар дац, оцунна Ӏамалш йина хилларг ша, кечам бина хила баларг ша. ХӀунда аьлча эхартахь дерг бен ма дац дахар, цкъа а чекхдер долуш ма дац и. Эхартахь сан хиндолу дахарна Ӏамал йина хилларг ас, болх бина хила беларг ас аьлла. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Оцу дийнахь АллахӀ санна Ӏазап деш цхьа а хир вац хьуна. АллахӀан Ӏазап чӀогӀа ду. ولا يوثق وثاقه أحد. Цо санна цхьа а чӀогӀа, цо санна цхьа а дӀавоьхкур вац хьуна. АллахӀ чул чӀогӀа цхьаммо дӀавоьхкур вац хьуна, субхьанаху ва тагӀала. Буржалш тоьхна, зӀенаш тоьхна дӀабихкар бу цигахь керстанах, Ӏесанах. Вай кхера деза оцу денах. АллахӀа ма боху, кхерийша. Кхерийша, واتقوا, шу кхерийла, يوما, оцу дех, оцу дийнах. لا تجزي نفس عن نفس شيئا, цхьана дегӀе, вукху дегӀе, цунна цхьа а дагӀо хир дац хьуна. Цхьа а цунна пайда балур бац хьуна цунна. Шен иза вуьйцахь, ولا يقبل منها عدل, шен тӀех хьаэцалур дац хьуна цо, хьаэцна мел дукха ахча дӀаделча, цуьнгара къобалдийр дац хьуна иза. ولا تنفعها شفاعة, оцу дегӀана цхьа а шафаӀат а пайда бахьар бац хьуна. ولا هم ينصرون, царна цхьа а гӀоьнча хир вац хьуна. АллахӀех цхьаммо уьш кӀелхьарбохур бац хьуна. ШафаӀат кхузахь лууш дерг хӀун ду? ШафаӀати, Ӏеламнаха шиъ бехкам бу аьлла-кх. ШафаӀат деш волчунна АллахӀо пурба дала дезаш ду. А шена шафаӀат хуьлуш верг вуй, кхечо шена деш верг. Иза АллахӀа реза хила везаш ву цунна. АллахӀ реза хила везаш ву. И ши бехкам кхочуш боцуш, кхече цхьанна де шафаӀат далур дац, и ду кхузахь лууш дерг. Цундела вайн Ӏамал шен бен, вай дина долу, вай йина йолу дика Ӏамал шен бен вайн цхьа хӀума карийр яц. Вай даггара АллахӀ дуьхьа вай лелийна долу дин бен вайн цхьа хӀума карор дац.